No nii, ja umbes pool minutit hiljem. Mida paska, siin on mingi hull jura tekitatud. Okei, selle palme kinni, mis ta siis, mis temal siis prügikastis on kõigepealt, vaatame järgi. Ei taha seda. Fucking, freaking aeglan on ikka, täega piip piip on. Nii, prügikast on tal ummistatud mingist jurast. Või on lihtsalt asi sellest, et mälu on täis. Seda ma ei taha kindlasti. Okei, see on kuidagi väga aeglane, see on kinni, sest see on nii aeglane, et ma isegi ei jõua seda roodata. Mingid pillid on, vaatame kohe järgi. Need avavad ka ikka tund aega. Ja mida asja? Ei noh, jah, muidugi. Maailm on hukas, ütleme kohe moodi. Nüüd on mingi freaking uus kaust, aga ma arvan, et... jah. Pildid, muidugi. Ja... Kellegi kasutaja nimi on roosakiisuke@hotmail.com. Huvitav, mis on parool. Äkki siis niimoodi. Okei, ei saa ikka. Ilma paroolit ei saa. Aga ma ei imesta, mis on... mis tema parool isegi võib olla. Aga jah, see ei olekski praeguseks kõik, vist kohe vaatame, kas tal, ega tal nagu nii vist arvatavasti midagi huvitavat ei ole, vaatan palju tal kõvaketa ruumi on kõigepealt ära, nii, ja mida ma näen, jura, nii, vaatame, 10 gigabaiti on vaba, no jah, vaheti ole, nii. Ja see ongi meie lõpetamine uuest arvutist.